Ayam kampung bos, umur 2 minggu nih kawannya. Ini umur 2 minggu kawan. Yang ini umur 1 minggu nih kawan. 2 induk kemarin lah. 2 induk bertelur kemarin lah. Ini yang 1 minggu. Ini yang 2 minggu. 2 minggu udah gede. Ini induknya dulu. Induk. Ini satu. Ini bayinya baru 1 minggu yang putih ini induknya kawan. Sedangkan yang hitam ini umur anaknya 2 minggu. Ini dia kawan.